Hei āpōpō tātou tahuri ai ki te whakanui i te Wiki o te Reo Māori. Ko tā Marae Investigates me Te Waka Huia hei tohu i tēnei wiki whakahirahira, he whakahaere hōtaka motuhake, kotahi me te haurua haora te roa, ko te kaupapa ko te reo Māori ki Mātāhauariki, arā, ki ngā rā o āpōpō, ā, ka āta wānanga ngā tohunga reo o te wā i taua kaupapa. Hei whakarehu ake i wā rātou kōrero ko ētahi o ngā manu tīoriori o te wao, ko te matua o rātou ko Maisie Rika nō roto mai o Whakatāne. Te ara rau o Tangaroa, e rere ki te papa urunui. Me reo Pākehā kore ō tātou marae. Ōku whakaaro, aukatihia atu. E rere ki te papa urunui. Aku ringa wera katoa, nā mea tapa i mīti patu puaka, he kōrero Pākehā. Ki te kī au ki a rātou, ā, me kaua koutou e haramai, kare koutou e mōhio ki te kōrero Māori, kāre tētahi hei whāngai i te iwi. Te wai o Tangaroa, te wai o. Arā kē te roa o te rārangi o ngā āheinga, otirā o ngā moemoeā ka taea te whakatutuki, kia hāpai ake tātou i tō tātou reo. Ana mehemea ka haere atu ki te Pukamata, e aroha mai, engari he urupā tērā mō te reo. Te maua Tangaroa, te Kua noho te reo Māori nei hei reo mō te tokoiti o te karangatanga pakipaki. Ko tā tātou kē he titiro, ehara i te mea he reo pakipaki, māku tonu e kī atu ki a koe. Te ara rau o Tangaroa. Shane, e wahangū ana koe, ehara tēnei a, tēnā i a koe i te nuinga o te wā. Mēnā ko Reipa te kāwanatanga, ka whakapau koutou i taua pūtea ki hea? Āe, te tuatahi, homai e koe tō pōti māku e whakarana ake wena.